Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mo baden be fola groupe mi ko kaya. Mo bade mana nyingali kala wayasi boya si kolema. Mo mi wayasi la aka si kedi kala dese ba tala dese la. Nado kaba sila so kono aka ko kedi utu. Mo se mi jala kabe dingia oma lan la ukuma kan si mo mafe ni kofe. Wayasi boya si ko dine kiti mulu e kafa alala kumana shia ya baka lon la woche adile wayasi boya si ko mine lon la bebe nama kafo kasi la dese kake lo flale lon nani si kawo ke lo flale wala dani wayasi boanye kaba fana ni wayasi boawe ka wayasi la si fana ni lanzia abese kawala kafo fitini safo afana ni wala kafo yala kafo nadi ima ise fana ni lanzia si se fana wati ba ise fana ni lanzia si lanzia wati fitini safo iwo se fiti se wati ba ya tuite no safo se wati we sela i fitini safo la den kawlu se wati o kala ya beke lo flale mafo fiti kemisa wote la desela kila na wayasi susu kala ate lo fiale sela a wayasi wo bekono wa kuma joro mi de wuto ike ka lo fla si wala dani inya kata si fo wati mindela we duna so kono lomi ya ke lo flale ba ada ka ni nya wuto ito lo fia sela ha mafo i ko si lomi kuma ye no le koka yo ama fela ikete kuma sia mon baye na lo lauka kuma dama fo monye ni mo kata ma oko ka sia mon zia mono mo kete sia ena wodi mindele tila alayhi salatu wassalam ana waya siminga kana maka kadon kalote nanima anande heji la sinyamino ato ne sela de sela ha fokasi heji bana waji ala le kafo sela dese awati bese kajenjea afana ni bese kasunye melon la uko na mi fola ni le kalon kafa la idoni somi kono ikete si kala sola katimite nani kwaka wodenge ya inye ebese kasi dafa yo mo ya dafa la temi meile wi misalu ya bema itani sodi la visa ko ya feka visa le ta jamana okono kata jamana gbelo me visa mini aditu ma lonlo ima olon tanki iyeno obi nya suma visa mala iteba wala itani komina kosi londala abese bena bi abese bena sine abese bena siningene i woche mayenote awe da inya ibese kasi la dese kata wati ma ha mafo imako banyala wati mi i kosi jila soba chedite no sidna umaru denjele we aka mako abdullah ibn umar we na tala azerbaijan ana kal worole kaye nezi mi ka jila ni abeni nene watima kashoutu nezi jila siya katianya amase akwasela kabe watima temila nyinna ana kal worole ka wayasi wokono kal woro bena kale awe ka mo kinsi kala kuta la dese kama so wati la dingi awulu silama ya jiri wan basute joro wullo hali bi wati minoni silama ya jiri wan basulu te ma te si mulu kala lo nani si susu ata be kala lo fi alele kama so akwa si to me ko si wati majate si wole ko so tu lon launa si ala sunya la monye iwaya sini kata joro mi ele bukalo alala nde na dingi alo mine ikono fion ka fa alala ngu waya se la bene wodenge ya inye kabe isawati nde bene o kala tanki i wobu nya suma dingi awolo eno ya juzu la kel qasr ibese kasi la dese meni le ka waya si ibo koka ni utusa kata la jina ulo itani somina ifaso yese o kono utu
sila ifaso kono nya suma ile bu kala alala alla ndi kono wole kafala ne waya sila ni kalo si ya mafa dingialo si ya jusula ji dingialo ni kase o mafa dingia sulo do si da falatemi ya da fateno anyami kayin bebe ke wolewe aha ni kana moyi kafala la ale waya sini misalo ya buma anato hejila maka awe se konakiri awe ti lolo ke no wala ti tanwe ke no ama waya si lolo wo fingia muluni we akede wati mbe ka onya mani we abe se kasi la dese wo kono ni le kaye uto e se la dese la e ka fo makafu yo ko juke me akoni ni kisi almami koma awe ke frosele fu se dafa e ka fo lo uto mbe lo fiya se la almami o kata to makada fa ne salamu bi Allah wala wena be almami asima loki we do almami fe a o kala ite sontu kita dafa iloki bisa se kalita o koka la ni kisi almami koma ise dafa la lolo idha salla khalfa mutimmin atam momi se dafa la ni kisi o mu koma fu ise dafa mokete kuma min de la waya si bo wiya kuma koka tuma de mona to sela akiti uma nyefe ni moka karango da mia watimi do yakela awe ka waya sila ni kafa waya sito sini o kela na kabbe sungaloma atake utuka sun wanje ta fenante soido wanyin ngala soma dala konde suno ko mina kan ko waya sito tiro silama kono wote danye waya si bo suntela watimi de na kaba duna buwe fen kono ka bo so kono awe danya ko sunte utu me ka we waya si wanje tala isunte wote danye silama ya kono wo misali ale sile fenani ewe waya si wanje tala itafola utu komi si fana wese elane lo fiya si na bon kono ya kana to tala la ite wokela ilo na ni le sila ekete sila de se da mi awati mi de ni ka se ko so koka ka bo so kono few ilo na ni ilo lo fiya si da mi ala yene ni ka ke suno utu awe dia ine be se ka sunte eno mita to bena wodingi ama wo kenyale we lon launa mi de la koka momi ya waya sito se fana we se anyana lanzi ya wo maseba me na kado ambion kono wala we do na mombi kono mombi te na lola wala ambio te na lola ha mafo fiti ko utu we na ke lanzi ya wati wetimi ko be se dana tinye se fana ni lanzi ya o se asibon kono me abeda fa ka ke lo nanne akeda la de se da me wati mi de na ka se si ala wati mi na ka bo so kono mita do bena wo fombe ya mawole mo ba musona nyingali ka komi mani kabe waraha awati koma jamana usinya foni nyongo kiti fana ni do tela kabe jamana sinya lema wala ka halimo akumala ko mulu kokani dine fondu yeno ni keson kase woma ate danu nya ni kafo itu yano ka kiti wokoka monye momi fo jamana gbelo ele ma jamana mi si ke ba ifene ma jamana ko uta nyalo bo wokiti du nala wodile yo mo wara ha ko kuma minani kabe awati koma mo se mi fola akoka ni tire dinin kaba jela ile buya ye tire kuwa ni mbo wati ni mini o ko tede ni akwani katime o ko ka fo kadini time o ko ka je ni nge dun o kala wara ha si wati we nalewe me wo mini o jate si mondroma ka fo alala we ba leri fake salema wote se dana monye mafo ke mole ile jamana mi kono mo mi kayeno lo afana mbese kumala koka wala ka wo dina kitisu wo beni ka mo nyingama awati jere ma mo mi ata fonve ya wolo mo ka ben mo te se to la yano ni ka kiti ata wati wo koka ka be o jatema mo se mi fola wo jatelewe akwani fo ka fo te ku wani mbo wati miniwe ani tie ben wati miniwe tie ku wan na ma wati wo fana ni abin wati ani abo wati wo fi abebe na jobato bawu ani tire bato bawu uluta bato ke wati ma
silama ya kaji autu ko silama u kana na wolo ben aya se watile mafo ke sele salawatu dhawatul asbab siemulu ni sabu yala moye to sunolo ne amakunu faise wetima kwa ka akunu wati na bena teku wani bo wati wolema abese dana nye ya faise kabe oma wala lanzia se wati wetima kwa ka atoni sunolo amako so se wati lo akunu wati we ben ti ben wati la maoma halaka so wote se wati le mawe dale nya ata se ke kabe wati oma kabe chela kuma kama koni momi kanyina se ko wala iwe suno se wati wetimi kwa ka iwe kunu na kabe wati ma ya se wati wala ni nyina nedo ya we bia ikono kabe wati ma ku ya se kabe wati ma aha ani momi do ni misila do na misila fa ise kole ti ku wan bo wati we wala ben ale do ma misila ado fo ku do a misila ku kisi ma fo ilo fiase abe se dana nye lo fiase wala ale do wati na bena ti ben wati su wala ma abe se dana nye lo fiase me wara ha wati ajate mi auto kafo bena leri jate mi ma wo koni benin ba mowle ma muluka dingi ya wolon abe se kumala atere bonya woni finge wulu nyaaya nyana kala famu ya di moma ala woleke mo ba de ma muso ya nyiningal lewe kabe se wati koma alu bola kata bareke yalo wati mi we kala faise nyale don jala sa ko se ka faise le ka kongo awati nya bato ni islama na wati silala ate dan ka foku ya se ka kongo awati wonye wo misalu yale ko mi sungalo nyamingo ka ani heji nyamingo ka ni ka fo ku isundo sungalo maseba ko do ke sungalo le hali ka ko be ka wote sekonda iku sungalo la se fana ni tene ni awati madomba hali ka ko be ka iwasela konda la iku na ku we na flasi mate konda iku ko mi we ala farido ala di mita to bena wojoro ma wolewe melon law kama fe modi ka eno ale bola ka kongo bare ale bola ka kongo se wati na se ke waya si bole ba ke eta la bare ke yalo ba ke karange la mulukani kana de eta karange yalo wo suusu niwe ale bola wati mina watira la se wati maseba ado fo ko te dan ku ise ke ka kongo wati nye na ka bolo se wa suela siala ado kalon na se bare ke ya se wati wetimi so silama ya kala dan wonye awe dona buefen kono ni se ka se kaso si a chema wo atere la joro joro le ala mino ni wo to le ala lo kasieke ana adalulu ka mindele jadi kereke la u le ala gbe ya ni katimi me a kerewe si la ka kase joro dilo ni ama se kerewu ni fe un la lola ka ben si koma o kala awe dainye ile ala mino ni wo itutono ya sieke alako fattaqullaha mastata'tum ya la nsen ke jate la miwe noela inye iwe sela ala nsen la jate mina ile kwani kasele tunye ki ba ake kuma meni wa ma fe ala la kenya bute fiu o kala siwe sela kisho mombi kono itutono isi jate si iwe sela afo amulu kala i wuluke o kala ya jate mia ile bula jate sila ijenye ka ru kon kedi ka suidi kedi ikete haya mulu karana i wulu jate umia iwe sela nala si famine ina afwan wole o kala kotile mawolo utu ka kia si ke temi wole o me ikanana si ke awati nye wote dan silama ya kono ifana kanana tute kafo ha janne na sa awati wetimi halaka so awati wetimi nanji kanze kakete siwe sila kisho joro mino o wisho ala mino cho iya si ke kabeo jatema la tukallafu nafsun illa wusaha semi we kala inya ala teni forosela katimi iya se ko dama o koka na kata tere ka file bara joro mino se wati te sola ibunyanya makabe bare ya siyama lon lawo kuma komi koka kosobe momi o kali ala suwolo mo fenanti o kuma koka no
alala a madinyati nye kafo se wati tima kwaka me o benake kumadu yeno aya kuma kase oma ile mili ala suwolo ni we kuya nyini bareke yafe ni bareka ke bana senker wati o kala na miti tami ka sila ni we wala miti mo mi keto sila ni we ne ndala lo senker 20 ne miti mo la kwaka na bare wati kofe kuyo nyini ya bareke yafe ani fenani ise ka bare gbe nyini ise yasi wati kala bare mi kono ko nyini wole diani ila katimi se wati timi kwa ka kwite wonya shola bare koso kama shola kumani kwa na kono suratu nur ako cheuma kakuma muuma ورجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة ومومليه جلايا wala fere wali nyiningo bare ko susu ko te ala suola la kabo si koma kabo ala ko foma ana kuma la umo ule kwaka ala la silama ka ke nyami ngwaka wajatelewe mwaka moja ko Salih Muhammad bin Salih al-Munajjid atoni kuma komi kwaka kwa jona minere to be lo la mulu sini waka jamana kono ye na ka jamana sinya lo aka abare ko utala nyami ko ka sarati mulu kala ulu le ni adi foya kan kiti mulu lo katimi me komi ale do wenyininga mo karan ne do ale ana minde jela ajuna mine i bare nyini isi abato kala bare mi ke yalo yo bare nyini we ki ya program jonale programu fiana ya nyini bare ke yafe ni bareka ke jila leremina i miti damala koka ina wati mitala silo ni we sa we se ka o nyola fwa ni wo bele ka ke utu ka fo alala ati manya so la fo alala awa ke fe agu manya so ale do ado ni ko besini bare ke mbisa wole la bare gbedo te no na ka utu no fakato sini utu de maya do akoma mako fena ni yala wo ko mulu ne wulu sisi na le kim koka o kala kwabbe se dana wonye leala suolo momi leala na sela nya suoma kwabbe se dana wonye ni sifana ni lanzi ale komi wulu la kafuna abe se ka wulu kenyongo ka wonya suma me o bena ke minde nyefe ya nyanyi ni fe bene bare mi se kala ka fala la ila kare kabo bare ke yaoma ikoni wole nyini go bia programu lo weke ya ko junale kiti mi fona boni wote kiti la tienne ka fo ka dala ka benye mumi wa menate ma wa jamo je do ka bare la joromi e be se ka se wula ka fon la o kiti te wole me kiti sumulu ni islama ya kono wulu misale ya sumana mi defema ala na fo ngano ka fo ko jufa so kadu ko kose so wulu kadu kawo fe umma danda kawulu sisi nona fe mulu haramu yani moma kasi doro uni fe mula me momi e ka fala la awe se liala dilo awe ke we sa terman ke ko we bala katimi islama ya wala da wati nya ko ma le liala suolo jufa sodo sa ni la kisinyame koka me wota je ala ka fala la momo kuma omena woti be ya ko ka fa ja jufa so be se do na mobo momi ya we do ni fendo awe jakano ji nyanya manya tanyana fendo te no jite ato fe no koni woti kanya ke wo nyana bena dorole ma wole be se ka fe wala jileri wala abe danye leala ni wolo doro mi ka fe wala ji kabwa kana sa kana na sanya mi koka me ko tajiala ka ko doro dan islam ya kono de ko kiti suule ni mo ka sere ka se jiro so ma fe ka fala la ma ben o kala ad-darurati tubihul mahdhurat ko siti ko wenala ni wo kanna moni vima ko mi ni haramu ya ni maslama ya kono abese ka wala da inye me lo launa min da fola kala koka ko ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha me ale jata sila le troya jate mi koka ko jata sila kabbe woni volema ite wo kala dale ka fo wala kanine benye la tilana kiti fandu la noya la so abadunye ka fo anye
o mini kwa dini ile ki mbisale ma ka ben italia la kenya suma so wokiti suuleni ni mumi ka siti kase on niveau la we dana woki nenye midda ni se fana ta watila ka fala la se makila mindi watile kake no fana ni saudi ala yante mini se maki bena mindi watile ma me ala bare bana kasi 1h30 ba kasi 2h pile ado te sila sila si ate sila si kala ka ben mindi wati o ma direct wote no ala lenye bo yano uloni na kata tere kake yo ani yano bese sumana nyoma yano si mindi wati ele si fana me ibaye ni lanzi abeta hama fo 3h wala 2h50 u lanzi anato makila na kata tere yabare ji wati we wa tere la bene miti bisawa lanzi makila wala lerikin lanzi makila bare we jila watimi e be siya sefana sela wote basile kama so sefana wati woni lanzi wati lo wasani mulewe e fa wala makwal waqtu al muwassa wati lo wasani silama ya kono se wati nyonga fiale adi eno ko waqtu mudayyak wati di wolo beneni fiti mafeni o wati manja me we sa fo mafeni o wati ya jan fiti ta wala shunyani me sefana lanzi amulo ne o wulu wati we ya jan so ni wati dini njenje nga keteno halile maben wati damiama kabe lanjuruma kabe kodile na ka sabule ki kumande ile maben wati damiama slama ya wala dan ilenya wati chemaya ibesi yasi ebe na oma ni maben achemaya ma wati laban ili yasi ebe oma na kata tereni kake yo kesondi bwana mito fola si makila alu fe no we bena lanzia we makila kabe 3h pile lema na ale kaba bare la kasi 2h pile la han fo 2h30 ya lon puisse fana wati le kono obene abese dana inye kada mi amindi oma kasi 1h la kasi 2h la wo bebe se kala se fana wati le me lanzi ata maki wati we nala ya lon ko se fana ta wati o we sa dana la we so defensive mi afia la wo jatele we ni le mi ka ben se ma wolo wati dami alo o kai imabama wati chema o kai imabewo ma wati laban wo fana ni kai ka ben italia la wo suma meni mumi ka ke uto koti biola koti sena sedu nya kasi ka wati la ibeseta misila kilana fola ko barebelo mi da fisa barebele ko salatu li awali waqtiha isi ke ka ben awati ma wati jona minwe ya ke ka be wajatema kala wo famu yaldi moma ala woleke ma kuma buela minda ko kani wole almasu ala khufain do yeno suye be se kala seno se don wati awe se la sema ate suye bo seno ka sema ko e abu kete kama susa o kala kata awe sa se yalo abo seno ka seke wakitidi do yeno sketi ba ka seno aba sema susa tenote awe ka se don awe sa sema susa kata seke ulu kitidi islama na minda fa ka beoma tilana so ba uya wati kufele te ka wulu seno kufewe ki seno ibe sa tu seno ki la kasuno ibe se do ale misila ibe se tale fombe e fere la makangulo ni bi e ka mu seno fombe yeno me lon law kana ma fe min de kufe place la ni bi mota termino kama so islama ya wejenza we se dingia sia mono kufe do ma se o dingia wulo aha nene wati o selam ulu ka akakedi lon law ba fawtu ko sketi ba ne kufe place la bi termino ni ake na place la di ni ki sedon e bani sedona few e sketi bando iseno ni ka sketi bando iseno leri mo annan islama ya wodi mani te waya sila e be se ka sketi ba masosa wo be kono wi sedona e bana ikun makola ni turo e sela sema e kabu seno utu ko yake e jike e biolata ka akwa ka ya masosa tenote awe ban ita kati si me wote kala samia mi ka fo alala ale te tu seno wati be kam so asarati mine fe bene e sembe sutia ninge e mo sen sutia afana ni ke fene ate boli seno ni ka babu seno kiti do ben newe kaka ni wi sedon kasketi bando iseno ya maso sala lele mo nan ma se iwe sketi bambu seno fu ki sedon tu ko
eba ni se do na ko ya du se no ko konde da mi ako ale tene afo ne wolo ko tila alayhi salatu wassalam ko ana waya si bwa momi waya sila ana te sawa su sawa ana wole da oma ka fo ko be se ka a sketi ba masusa ni le waya si bolema me momi te waya sila lil muqim yawmun wa layla sukire terekire o talewo i sketi ba masusa la wole kono me sarati mi alla fu seedo ne fe bene kana to doni seno misalu ya bema wi seedo kata fa isi e bo fa isi ya mabo seji lo ba bene isketi bando iseno sefana wesela wi seedo na weseli sema ya masusa lanziate fitite safote wodu sagbe fa ifana ne wete hanfo leri mon nan dafa leri mon nan ni we dafa la o ka yala lo ya bu seno fenani i seedo yeba ni seedo na ya do iseno fenani e leri mon nan ni kaylete wo korole be se ka falla lolu si ale akonde da mi ala si mi dema ni ki seedo i maske i wesketi bando iseno kata si fana si wole kan fela jonale konde te da mi ala o made i boni ni wo ka bantu i we bo asejilo ikide seedon ku ami kani we ikede sketi ba maso sale kama so ya doni seno wati me ti obi seedona me konde da mi ato si mi ndema i boni sejilo ka be si mi ma konde da mi annewe ha fo leri mon nani dafa misalu ya bioma iweske iwi seedon ka sketi bando iseno kata faisi fai slama ya ma konde woko ka benede si fana se to lauto wona so auto ite sejilo iki seedon ka sketi ba masusa konde we da mi ala auto ha fo leri mon nani ko o ko la auto ha fo du sagbalon si fana ya kufe ya masusa ale isketi ba masusa lale sketi ban kiti nyami ngo kawole e bola wati minde ni momi kake jene balo woko ni frosele fu ya bolo kiko so akiti nyami ko ka wojatelewe me do kodi kala ata to la bareke ya awa ko ama se donde ka ko ka sketi bando seno ni se wati kase ate dan nya ya masusa o wati de ita masusa la wolo fu ya buise no le fe bene ki se mako ki ya se don dafa ko fe utu ina to adoni se no mo ba de ma chemi ya kuma fo nini ka fo ko eta barake ya lo joro mi se mbia fe nkono ko o manyoni na kata terete no silama ya we si ala no ya inye itena le mo nan be ka barake ya e ka bo aluma isi don dafa isketi bando ise no eta la joro lo sele ya barake ya isi do na sela sema jiki biola koro ya biotimi ya sketi banko ka awe ban o kala ya sike silama ya o si ala no ya inye mo ba de ban be do kande ka fo ha ko nene watilo kwa lala kwa Kenya talinya na mo sela nene mo torola katimi ka fo ko i se don dafa ki se mako ale kiti kiene jigbani ifelo ka bo ya bona i se don dafa isketi bando iseno hali nene kata ke wolo utu se don wati we sela ya se don ke senta o kala i wo masusa nene tenana i toroba ka wolo ni venen kalon kafala nene isela yo mo wati minoni slama yo sketi banko we awo la noya inye we ata si kiene se don fenani ni kalon kafala la jimule ha sumia nekala ile tafawala utu kafala fone se don fam beke sinye sawa sawale ni kalon kafo sinye ki wo be se kibo o kala ibe se kadaoma ni kalon sinye fia wo be se kibo ibe se kadaoma wala nyine mindale we ki nyala kola mwana fango sinye sawa wetene adafa newe we ki biwo makola ibe ofia mi makola se don no akinge na be kala sinye sawa ele ni nene ka jirijiri kafu nyala sinye sawa mine wo be se ki masie silama yana se don sila nyonga daraja sawa lele ajo na mindale sinye kingi afia na mindale sinye fia asawa na mindale sinye sawa wo be se don nyalele mikai
ni kalo ka fo alala inonin baswote sedon sinye ki embe se kile bo ebe se dana oma ya sedon kan basi fenantala ni kalo ka fo alala fi I fambe mako sinye fia le wala be se ki bo ebe se ka ke wale ni do kalo ya ke sawale fena be se ka ke wale mi be fo ami dolo ni nene kana wara edo nyala sinye ki embe se kila ile nyala ko ibo iwe ji kala ite konota ka ake nyala ki ibo fia ke ki nyama ko ni kalo sinye ki enwe o inya fambe wadi soro jilo o be se ki wasa ni do kalo fena ni ibo fena ni o be se ka keteno si do nyale o bele ase sinye sawalo we suna lele wole dafa ni katimi abbe koka meni mumi kada sinye kiema kada sinye fiama kada sinye sawama basi te ofia wo akenya o foila kala o famu yaldi moma ala woleke me mita to bena tayama mutafama mita to bena tayama mutafama tayama muka kake watimde tayama mukela ni mumi majisho few kafo ama jisho jaza lahu tayammum silama ya wala danye tayamamu na dulema kadu gbasi sinyeki ka asisa kibo fi asisa nyona kaba fana kinyalo ya ka asisa inyalo tayamamu banne gu alete ko kuno jane tuma de ni mo kana nata amisalo ya kema mo be se ka oke video le londila na la kata diyama wa mo na to kumalaka mo kete karamulu du kala grupu ko kaya mo kuma to tayamamu kenya kay no ka jata si bebeke ni majisro silama ya wala dainye kuita ya mamu ni chenende jangalo ila isiana jinye paluki la ni misalo ya bioma sedon gbiye ni ima silama ya wala dainye kuita ya mamu halimi sedon halakata tere ijene balelo silama ya wala dainye kuita ya mamu chela so ba una waya sidile kala chedite woka sulo kibaloke ka bo silo akanya jadunyo wula nete min na kediwe be kibalo janaba o mbula so jala sa neta ya mamwa ulu kokola ko fu kole aka kolo gbe yake cheka ko akasa kama so ate kreke ya lo nene warani dawu kala ma o finge mulu be alo chena sa mingala annani wolo kana o kuma fo chelanye chela ko ko awa baden fo jala sa amadan alunyo kafo kwa nyiningali ke dine kitila na kata tere atakiama atika ka nyiningali leke halla sa'alu iz lam ya'lamu fa innama dawa'u li'i su'al atite nyiningali ke katira ado malwa ene nyana mumi mafeno woka ka dine nyiningali leke sa bo dine ko ukiama me wadi jate sila ijenye yete kafo moya kwa ketano o kala weke sabule we kolase ibadema jela ka kuma faanya so hali kake janaba lelo ni siana jinye kafa alala akana na jangalo la se ima wala ijero chenende we tula jila akete ya jangalo jiri la silama ya wala da yin itaya mamu so taya mamuna ni majisho wala ji yeno me ile chenende ite sala barela wala ichene ni meni kala bare akete jangalo la sela ima taya mamuna liala mino wolewe kala o famu yaldi moma ala woleke mena kabo oko kafote nene jikana nagbana kenta islama ya makonde oka fa wole mako mashaka ghairu munfakia mo abato mulukani islama na koko kamo ma forosele toroyaye akinge na belo me toroya mi ni mo tisakoro awe sawo niveau maslama ya kolono yakinye wole mole mi majisho awala no ya wonye wole mole mi chenende awala no ya wonye wole mole momi siana na kana tu jila keto ama jangalole islama ya wala no ya ulbenya me ile mi koti wala koti sena ya fo yete ne siana jinye la islama ya mala no ya ilenye eta lo no ya limi kakalo
fo ne oka ke ka sketch bando iseno sa iwese la senta niveau ma wese ka kolono ya dike inye nyami ngoka silama na lono ya limika ilenye woja tele buwe kala famu yaldi moma ala waleke kama so troya mi suyola si dono we troya le kote se tala troya mi ko silama ya te wulu konda troya la me troya mi ni na kola se moma silama ya awe sa o niveau la silama ya foko la mo kolono ya ke ilenye me ati senya ite se bato kala mo fo troya di fo we si ila kama so hali kiti wi mi ngani o so mandala ki kunu ki si don o be troya le moma adia ni nginyale ito sunolo han fo 7h 8h wo lo ka mo la wati siama me wito minge ni we ibe se troya so o belo me islama ya te wulu konda troya la ya suno mi te tu mani we troya le me islama ya te wulu konda troya la so troya su mulu konda na bo mi jangalo la sa moma me ou bien e ka sabule ka mo ni tolo ani o misalu ya mulu ni we islama ya konda la wulle ka ko troya kala famu di moma ala oleke mo bade ma nyin ngalle ni modi e beni jangalo ya la suela kato misila mo mulu ya le tala wolo awe bena mula wokipe ala ka ako uke woti wudo ka siele lo hama fo ayale mademena kuma wada mi ato mo be joro mino mo mi ka fo beni jangalo ya la na kallon ka fo ala takela wati mino woleni kama so amo unyongale adu yeno ni wulu ta bese kala kalo da miala beni jangalo ya miala na kallon ka fa la awati lewe wo wesela e asi ke bona adu ta bese ka kalo chema adu ta bese ka kalo la bane ni aka awati lo nya suma wo wesela kota ama bomisila e asi ke bona nado kake mole kafa alala ata na le jamale awedo a jamalo kota bese kala take wa mabo misila sila e asike bona ala kete jama bara yidila ama jama se fana ala bena kabo mo koka le ala dulo wo le ala ufofone lon la ubi okashia adi mindele doni ni siwe bena nyoma ido kalo yeta la misila aketi la okipela itoto eno ki hangi bi aduni feno ko alala ku ito bona ku ya duni ke yo bana wala wati minni o kasho seilo ita misila nalo kata sewe ba i se ya bona feyi be bona ido kalo kafalala ni kabo kato bona bandi una to kana tafon sikate wolo ya nafe ma fe bona wosian wodoni lo o kala silama ya wala da hinya ku ito bona ku ya seke dini na moibu akente se to abona ala marabo adote silama ya wala da hinya ito bona ya seke i jando dini wolo jangalo ila ite se misi masuela ito bona ya seke ani kosia monje mo haladu ka foko hali tibili fenwe kibi utaka ilanala ninga to taka kata abakana na tinyango ko silama ya wala dahinya ku to bona ku jando itaolo hali matamisila woko uwe fofo abi okashaya mo mi utu ni beni jangalo ya lela janale na to tala misila eta ke mo sola kolesi wati na ka awati lon po kala to bona ase ke mikanyanya wolewe